Amalungu ombutho weANC abongoze uluntu luze ngaphambili ukuba lunolwazi ngesisehlo sokubulawa koceba UMzwandile Booi. Lo mbutho uthi usabhidekile njengokuba oceba bakhethwa ngamalungu alombutho kuquka noluntu. Omnye ebehamba nomfi uye wonzakala ngenxa yesisehlo. Asiqale sigqithise amazwi ovelwano kwifamily kakhansela wethu uBooi. Sivela phasi sisigqeba region sikhatshwe ngamalungu eBEC uyobonana nefamily kusasa nje. Sothukile nathi iyasothusa kakhulu ayamkeleki ngoba le region kuyi-region zeANC i-region estable kakhulu. Izinto ezikumela kunje ziyasothusa. Nawo amalungu asebhungeni womasipala eNelson Mandela Bay municipality asothukile ngesisehlo. We were very saddened and shocked to hear about the killing of one of the councillors, our councillors, Councillor Booi. Councillor Booi was a gentleman. He was a very nice person, humble person. Amapolisa asaphanda. ANC inembali yoba namalungu alwayo. Kodwa ke klamadabi akhoyo phakathi kweANC ngoku. Awana nto kwenza ne ideological direction kanye nendawo umbutho weANC oyakuyo. Inkulu baphathiswa eliphondo lePhuma Koloni uOscar Mabuyane ubongoze ukomishinale wamapolisa kweliphondo amisele iqela labaqhubi ngenzame zokukhawulelana nophando. Ndinguzolani Moya wendaba zeSABC ndiseGqeberha kwiphondo lePhuma Koloni.